Cikgu tu bukan mengarut. Video cikgu tu sangat membantu. Dia bagi teguran, dia bagi peringatan, dia perbetulkan supaya anak-anak ni tak buat kesilapan. Orang tanya kepada kita, boleh tak kita nak jadi macam Indonesia yang semua akan terus bercakap bahasa Indonesia? Jawapan dia tak boleh. Kita tak akan boleh buat rakyat kita semua ni bercakap bahasa Melayu. Saya cakap memang tak boleh. Sebab negara... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Di tengah derasnya arus budaya digital dan media sosial lintas negara, muncul fenomena menarik di Malaysia. Semakin banyak generasi mudanya yang menyukai bahasa Indonesia, dari tontonan, musik, sampai cara berkomunikasi di dunia maya. Bahasa Indonesia mulai mendominasi ruang percakapan informal mereka. Tapi, di balik fenomena ini, mulai muncul kegelisahan bahasa Melayu sebagai lambang identitas nasional Malaysia perlahan terasa tergeser. Apakah Malaysia mulai tidak nyaman melihat warganya lebih akrab dengan bahasa tetangga? Ataukah ini hanya bentuk adaptasi budaya modern? Fenomena ini bukan isapan jempol belaka. Di TikTok, YouTube, dan Instagram, banyak konten kreator Malaysia menggunakan bahasa Indonesia, lengkap dengan logat dan slang khas Jakarta. Film Indonesia ditonton luas, lagu-lagu dari penyanyi seperti Tiara Andini, Mahalini, dan Hindia ramai diputar. Bahkan istilah seperti "Gak, kamu tuh kenapa sih?" dan yang lainnya mulai familiar digunakan remaja Malaysia. Di sisi lain, ini juga bisa dilihat sebagai bentuk pertukaran budaya. Sama seperti orang Indonesia yang suka K-pop, bahasa pun ikut menyesuaikan zaman. Yang penting bukan siapa pakai bahasa siapa, tapi apakah kita tetap bangga dan menjaga bahasa sendiri? Karena kalau bukan kita, siapa lagi yang akan merawatnya? Anak kecil sengaja diperbesarkan. Lepas tu dia kata cikgu tu mengarut. Cikgu tu bukan mengarut. Video cikgu tu sangat membantu. Dia bagi teguran, dia bagi peringatan, dia perbetulkan supaya anak-anak ni tak buat kesilapan sewaktu jawab kertas peperiksaan bahasa Melayu. Biar diorang ingat, waktu jawab kertas soalan bahasa Melayu, kita kena gunakan bahasa Melayu standard. Saya dulu pun cikgu bahasa Melayu. Okay? Walaupun saya ajar pra, tapi dekat pra pun kita dah ajar diorang sikit-sikit macam mana buat ayat yang ringkas menggunakan bahasa Melayu standard yang betul. Pada saya bukan tak boleh nak guna bahasa teman ke apa tu semua boleh, tapi tengok pada keadaan dan situasi, bukan dalam peperiksaan. Okay? Guna teman seperjuangan, kita tak guna kawan seperjuangan. Mungkin penggunaan konteks dia tu berbeza lah, sehinggalah cikgu tu nak menanda dia rasa konteks ini dia dah bunyi Indonesia. Jadi betul, saya setuju dengan apa yang cikgu tu sampaikan. Dan berkenaan penggunaan bahasa Indonesia ni mungkin atas dasar negara juga, kerana orang tanya kepada kita, boleh tak kita nak jadi macam Indonesia yang semua akan terus bercakap bahasa Indonesia? Jawapan dia tak boleh. Kita tak akan boleh buat rakyat kita semua ni bercakap bahasa Melayu. Saya cakap memang tak boleh. Sebab negara kita dibina atas dasar integrasi. Indonesia dibina atas dasar asimilasi. Bermakna siapa yang bukan orang Indonesia, kan, yang tak boleh bercakap bahasa Indonesia, mereka dipaksa. Sebab itu kalau kita lihat muka Jawa tapi nama Cina. Nama Cina. Tapi kalau kita di Malaysia integrasi, kamu boleh terus amalkan apa fahaman kamu, kamu boleh terus bercakap dalam bahasa kamu. Kerana itu kita ada perbezaan itu. Itu I nak cakap bahasa Indonesia itu kan suka hati I. Lu mau kontrol apa ke? Kau makcik bawang ke? Orang Malay itu kalau komentar itu seragam ya. Kalau lagi berdebat sama orang Indonesia itu yang dikomentarin ya kayak gini-gini doang. Karena apa? Dengan kebodohan mereka nggak punya hal yang bisa mendebat kita. Terus nggak punya datanya juga, nggak punya apa yang harus dibuktikan. Ntar kalau nggak lari dari ungkapannya si Lin tentang IQ 78, terus ngatain orang Indonesia kalau keluar negeri babu. Terus ketika tak bilangin apa di Indonesia, orang-orang di Indonesia itu rata-rata pekerjanya pekerja kasar, nanti ada orang Malaysia nggak terima. Lu bisa aja lu lihat di Google data tuh orang apa
profesional, orang Indonesia profesional yang kerja di Indonesia, di Malaysia. Ada aja pengalihannya ini. Heran saya. For your information-nya, orang-orang Indonesia yang bekerja non-profesional di Malaysia itu mereka tidak punya skill, ya. Dan rata-rata ini mereka itu diambil dari kampung. Mempunyai bahasa kebangsaannya yang tersendiri. Di Malaysia, Perkara 152 menetapkan bahawa bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan di Malaysia. Bahasa Indonesia merupakan bahasa kebangsaan di Indonesia yang dituturkan oleh warga Indonesia. Pakar Bahasa Profesor Emeritus Datuk Dr. Nik Safiah Karim menjelaskan masyarakat seolah-olah tidak berbangga dengan bahasa Melayu berbanding rakyat beberapa negara asing. Tegasnya, rakyat juga seolah-olah kurangnya rasa ingin berbahasa kebangsaan dan bermegah dengan bahasa Inggeris. Kita, dalam negara kita sendiri, bahasa kita pun tidak dihormati. Bahkan ada orang lebih mementingkan bahasa Inggeris. Orang Indonesia ni berbangga dengan bahasa Indonesia baku. Manusia Indonesia tu, mereka berjaya 100%. Kita tak berjaya. Kita masih ada warga negara yang bahasa kasarnya. Bahasa adalah jati diri, tapi juga jembatan antar bangsa. Ketika Malaysia resah warganya menyukai bahasa Indonesia, mungkin yang perlu dikaji bukan hanya kecintaan mereka terhadap bahasa lain, tapi juga apakah bahasa Melayu sendiri masih hidup di hati mereka. Dan bagi kita Indonesia, ini menjadi pengingat, jangan hanya bangga bahasa kita digemari, tapi juga terus dijaga, dikembangkan, dan dirawat. Karena cinta terhadap bahasa sendiri adalah bentuk paling sederhana dari cinta pada tanah air. Terima kasih atas perhatiannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nantikan video selanjutnya.